yawng a lu ai, mu pyaw ai Christmas ahkying aten rai u ga law. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe tawn tsun lu na matu hkaw ahkang lu majaw, shawng nna myit tsang ya ai, anhte ningbaw a sara hte komiti ni yawng hkra hta hpe chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Wuyaw Lazuk kasha re ai, Maru Tang Bau ni re ai, Shata Bu kaw na re ai, ngu anhte daw ang ai hku shachyen shaga la marit. Sara gaw ngai hpe lahkawng ni ting i, ani kat ngu ga le i, ya hku na anhte sharin ai re ai, sara hte anhte marai 10 jan ram sha, ya hku sharin nna, nawng nang kaw na jawng yu let, 2015 kaw na Shata Bu gaw, Shata Bu a hkalup hpung kaw magam bun ai na ya gaw, ahkang hpyi let kalang bai ya sara shawng lam hkaw da ai, ndai Sawden jawng e, ndai gaw bai matut nna sara ni lam madun ai kata gaw bai matut nna, ndai gaw bai jawng lung hpaji hkaja lu ai lam re ai ngu. Rai yang, sara ni gaw shanhte sharin ai jawng ma ni htawn ai mungga hpe e madat mayu ai nga timung, anhte jawng ma ni gaw sara ai na shawng kaw rai yang gaw bai, joi joi gari wa ai, gaw laga, dai hku, tinang na sara ni n nga gaw rai yang gaw, kam ai hku grai drop timung, sara ni nga gaw na tinang grai lu na, chyalu mungga ni naw n joi n joi, marang grai htu daw ting salat ni n joi joi ru wa, dai hku byin wa hku re ngu. Rai timung, dai ni ya, kam i bai nang gaw Indiana hpung masha na man hta Karai Kasang a mungga hpe tawn tsun lu majaw kabu ai, mungga npawt Chyum daw hpe hti na re. Mahte a kabu gara laika, daw kaba 2, kaji 3 kaw na 6 hpe hti na re. Herod hkawhkam dai ga hpe na jang, shi hte Yerusalem na yawng hte hte rau myit kahpra nga ma ai rai nna, dai amyu a hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni nlang hte hpe jahpawng da nhtawm, Hkristu hpe kanang shangai dat na maru ta, nga nna shanhte hpe jasan mu ai. Shanhte gaw Yuda mung na Betlehem mare hta e shangai wa na ra ai. Kaning rai nme law, myihtoi a lata hte ning nga nna ka da nga ai. Yuda mung na nang Betlehem e Yuda agyi ni hta kaji htum ndai n rai, nye a amyu Israela hpe woi rem nga na du gaw, nang kaw nna pru wa na ra ai, nga ai ngu nna shi hpe tsun dan mu ai. Tut na Luka a kabu gara laika, daw kaba 2, kaji 16 kaw na 18 hpe hti na re. Shing rai, shanhte lau lau sa nna, Mari yan Yawsep hpe mung, ushat wa kang hta kaleng taw nga ai ma chyangai hpe mung mu ma ai. Dai mu ma ai shaloi, dai ma a lam shanhte e tsun dan ai ga hpe, shanhte tsun kajai dat ma ai. Na mana ni mung, sagu rem ai ni shanhte hpe tsun dan ai ga majaw mau ma ai. Dai ni anhte shinggyim masha, anhte asak hkrung hkawm sa ahkying aten hta, anhte hta ra ahkyak ai lam law law nga hku re ai, i, ahkyak shat ai lam, anhte shani shagu lu na sha na, bu na hpu na nga shara na matu, anhte ja gumhpraw arawng aya ahkyak ai, i, arawng aya hpe shakut ai, hpaji byeng ya hpe anhte shakut ai, i, ning rai nna, anhte hta ahkyak ai lam law law nga kata hta, dai ni anhte shinggyim masha ai hta ahkyak hte gaw hpa baw ta nga yang, anhte a myit masin rai nga hku re ai, i, ja gumhpraw gade lu timung, arawng aya gade lu, hpaji gade chye tim, myit masin n hkrak yang gaw, yawng a laga rai nga hku re ai. Dai majaw, dai ni anhte rau sha n-gun la na ga baw hpe gaw, Christmas myit masin ngu ai ga baw kata hta rau sha n-gun chyawm la na matu, ga saw mayu hku re. Dai ni myit masin ngu shaloi, anhte a myit masin hta hpa majaw ahkyak ai ta? Lai wa sai, Tsaban langai hta Madu Yesu shangai wa ai, i, ushat wa kang hta shangai wa ai. Dai ni AD 2000 ning jan sai. Dai ni gaw, Madu Yesu gaw ushat wa kang hta bai n shangai sai. Dai ni Madu Yesu gara kaw shangai na ta nga yang, nang ngai anhte a myit masin hta Madu Yesu shangai na re ai. Dai majaw anhte a myit masin gaw grai ahkyak nga hku re. Rai timung, anhte shinggyim masha ni gaw n dum shami she myit masin ahkyak ai nga timung, malap mali grai byin ja ai da. Anhte na ga i, anhte ni, ma ni hpe, myit nsu ni hpe anhte kalang lang tsun yang, ma nang gaw myit nan n rawng ai, nga i, myit mak ai, nga na anhte ni tsun ga, anhte na ga na re. Rai yang, hpaji dinghkring langai mi gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, Anhte shinggyim masha ni gaw da, dung nta na i, arung arai, pu wa yam nga, gumhpraw i, Gaston, hpung, ja hkinjyi, manu dan ai arai i, anhte galoi mung lang ai myi set ni, lamang ma mat yang gaw, grai hkan tam ai da, n mu mu hkra tam ai i, nta ting yawng alun de na tam ai da. Rai timung, anhte shinggyim masha ni gaw, anhte a myit masin ma dai hpe gaw hkan tam na malap ma ai, nga i, nkau mi, asa asak hkrung taw, tinang a myit masin gara kaw maju jung taw nga ai re hpe bai myit yu na, tinang a myit masin hpe bai hkan tam na malap mali byin nga ai, nga nna, hpaji ninghkring ni gaw dai ni tsun da hku re. Rai yang, dai ni anhte a myit masin hta Madu Yesu shangai na matu, anhte hkyen lajang ra nga ga ai i. Dai ni kamsham ai anhte ni gaw anhte a myit masin hpe chyoi pra san seng da ra hku re. Dai ni, Hkristan n re ni law law wa gaw Karai Kasang hpe tam ai shaloi, n re ai shara gaw tam chye ai i. Lai wa sai ahkying aten hta anhte mung shiga hpa ni na ga na re. Ndai shata mung de lung ai, Russia ni shawng nambat langai lung ai nga i. Russia ni shata mung du re shaloi, anhte shata mung du di na bai yu wa ai da. Yu wa nna bai hpa baw wa tsun ai ta nga yang, Hkristan ni hpe, nanhte na Hkristan, nanhte na Karai Kasang, lamu ntsa wa hpa n nga, ngu ai. Lamu ntsa wa anhte du ngut sai, hpa Karai Kasang ma n nga, sumsing mungdan ma n nga, hpa n nga ai, ngu da. Ndai ni tsun ai. Shanhte hpa majaw lamu ntsa wa sa tam ai i? Dai ni Karai Kasang gaw gara kaw nga a ta? Madu Yesu gaw anhte a myit masin gaw shanu shingbyi nga ai re i? Anhte a myit masin hta Karai Kasang shanu shingbyi nga ai. Dai majaw, Chyum laika hta myit masin ahkyak ai lam, gara hku tsun da ta nga yang, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 42 kaji 1 hta, Karai Kasang e, shan nga gaw hka shi hka wang machyu ai zawn, nye a myit masin nang hta machyu nga ai, nga na tsun da ai. Matut nna, Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 23 hta, myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsan marit bau sin nga u, nga na Chyum laika hta tsun da nga hku re. Rai shaloi, myit si lai mat ai Chyum laika hta, Mahte laika daw kaba 2 kaji 3 hte 6 hta, Madu Yesu shangai wa ai ahkying aten hta, ndai gaw up taw ai gaw, Herod hkawhkam rai nga ai i. Herod hkawhkam shi a myit masin hta n san n seng ai, shi a myit masin hta n chyoi pra ai. Dai majaw, mungkan ting hpe hkye la na Madu Yesu shi up ai aten hta shangai timung, shi gaw Madu Yesu hpe dingnyawng sit shang na matu, shi gaw dum hkrut mat ai i. Ndai chyeju hpe shi up ai aten gaw shangai wa timung, shi a myit masin hta n san n seng n chyoi n pra ai majaw, Herod gaw Madu Yesu hpe dum hkrut kau hku re. I, hpaji rawng ai ni hpe shi hkalem ai i, shi mung nawku na nga na masu ai. Rai timung, hpaji rawng ai ni mung bai lamu kasa lam madun ai majaw, shanhte Herod kaw bai n du ai. Dai hpang Herod hpa baw di ta? Lahkawng ning n-gu rai ma ni yawng hkra hte hpe i, shiga sagawn nna yawng hpe sat ai hku re. Dai majaw, Madu Yesu gaw, Madu Yesu hpe ndai Yawsep hte Mari gaw Egutu mung de woi mat ai, nga i, hkrawng mat ra. Herod si ai hpang e she, ndai Yawsep hte Mari gaw bai Madu Yesu hpe woi wa ai, nga i. Dai majaw, dai hpang e pyi naw, Nazaret kaw wa nga ai, nga i, zim sha wa nga ai. Dai majaw, Madu Yesu hpe Nazaret wa nga na mung tsun ai, i. Rai yang, Herod a myit hta n hkru n kaja hpri nga ai, i. Dai majaw, shi up ai aten hta Yesu shangai timung, shi gaw Madu Yesu hkye la Madu hpe dum hkrut kau ai, i. Madu Yesu hpe n lu kau ai wa re ai. Dai ni na ahkying aten hta anhte Hkristan ni Yesu hpe chye ai, i, Yesu hpe, Yesu a hpang hkan ai. Rai timung, anhte Hkrismas ahkying aten hta kalang bai, anhte a myit masin n hkyen lajang ai, i, anhte a myit masin hta shachyoi shapra ai lam n nga ai, i, san seng da ai lam, hkyen lajang ai lam n nga shaloi gaw, Hkristan rai nga ninglen, Yesu shangai na, anhte a myit masin, anhte dum hkrut kau ai lam ni bai, byin chye hku re ai, i. Anhte a myit masin hta, Madu Yesu hpe shara n jaw ai sha, bungli hkai hkai e, bungli chyu myit, bungli chyu myit, gumhpraw chyu myit, e arawng aya chyu myit, satan n hkan, n hkru n kaja hkai myit nna, Madu Yesu hpe shara n jaw nna laga de hkai myit hkawm ai shaloi gaw, anhte a myit masin hta Madu Yesu shangai na matu n mai byin sai hku re ai. Dai majaw, dai ni Hkrismas ahkying aten hta tsawra ai nu wa ni, anhte a myit masin ni gara hku rai nga a kun i, kalang bai myit yu ga, Madu Yesu shangai na matu anhte hkyen lajang da sai kun i, anhte kalang bai myit sawn sumru na matu daw langai hku na tsun mayu ai. Matut nna daw lahkawng hta gaw, Hkrismas myit masin ngu shaloi hpa baw ta nga yang, Hkrismas myit masin ngu gaw jaw ya ai lam re ai, nga na tsun da hku re. Jaw ya ai ngu shaloi, Yawhan laika daw kaba 3, kaji 16 hpe hti mayu ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Dai ni Hkrismas ngu ai shaloi, shi a lachyum, Hkrismas myit masin a lachyum gaw hpa baw ta nga yang, jaw ya ai lam ndai npawt nhpang re ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe yubak ningsin kaw rawng taw ai majaw, shi a kasha Yesu hpe anhte hpe jaw ya ai. Htani htana asak lu na matu, yubak kaw na shalawt la na matu, anhte hpe jaw ya ai. Matut nna Madu Yesu, shi a asak hpe jaw nna si hkam let, anhte hpe hkye la ai. Dai shaloi, dai ni ndai Hkrismas myit masin ndai jaw ya ai ngu shaloi hpa baw ta, hpang kaw hpa baw bai hkan nang wa ta nga yang gaw, Karai Kasang shi a kasha hpe jaw ya shaloi, shi hta machyi hkam ai hku re ai. Dai ni anhte nang kaw dung nga ai ni, law malawng yawng ngu na ram kanu kawa ni rai nga ai. Tinang a kasha hpe gade tsawra ai ngu gaw, anhte kanu kawa ni yawng chye chyalu rai nga ai hku re. Rai gaw, tinang a kasha hpe jaw ya ai ngu ai Karai Kasang gaw machyi hkam ai hku re. Dai zawn, Madu Yesu mung, shi a asak hpe si hkam ai, shi machyi hkam ai hku re ai. Dai ni anhte hpe hkye hkrang la na matu, galaw ai magam bungli hta anhte hpe jaw ya shaloi, machyi hkam ai ngu hkan nang wa hku re ai. Madu Yesu, Israela ni a matu sha si hkam ai n re ai, mungkan masha yawng a matu si hkam nga hku re ai. Asak du hkra jaw kau ya ai. Rai shaloi, dai ni anhte Madu Yesu hpe lu la sai Hkristan ni gaw, matut nna anhte gara hku galaw sa na ta? Luka laika, daw kaba 2 kaji 16 hte 18 hta, sagu rem ai ni kaw lamu kasa ni sa ai nga i. Ndai kaji htum ai ni, dai aten na i kaji htum ai ni gaw, lamu kasa ni gaw kabu gara shiga hpe sa tsun ai da. Dai shaloi sagu rem ai ni, shanhte chyu sha, zing rai tina i, matut nna daw wan wai kra di nga gaw n re. Yawsep yan Mari kaw, Madu Yesu kaw sa ai, matut nna shanhte mu mamu, na mana mahkra hte hpe, ndai kabu gara shiga hpe matut nna tsun dan ai da, matut nna ginlen ya ai, nga nna, ndai sagu rem ai ni a lam hpe anhte mu mada lu ai. Rai gaw, dai ni anhte ni ndai kabu gara shiga hpe na lu sai ni mung, anhte hpa baw di ra ta? Matut nna ginlen ra ai hku re ai. Anhte Madu Yesu Karai Kasang kaw na ndai Hkrismas kumhpa hpe lu la sai anhte ni mung, matut nna ginlen ra ai hku re ai. Kabu gara ai lam ndai hpe, kabu gara shiga lam hpe matut nna, anhte a makau grup yin hta, anhte hte ni ai ni, anhte hte tsan ai ni, anhte hte makau grup yin jinghku jingyu, kaji htum ai ni hpe anhte matut nna, ndai kabu gara lam hpe anhte gaw ginlen ra ai hku re ai. Dai ni anhte gara hku ginlen sa wa na ta? Anhte a kabu gara lam hpe tsun dan ra ai, anhte hkrang shapraw ra ai hku re, anhte tatut hku nna mung, anhte ni galaw ra ai, manu manang ni hpe mani sumsai dan ai lam, kabu gara shiga hpe htawn tsun ai lam, anhte matut nna manu manang ni hpe Hkrismas tatut kumhpa ni jaw ai lam, dai ni anhte Hkrismas akyu hpyi ai nga ni anhte law law na ga na re ai. Hkrismas akyu hpyi ai ahkying aten hta gaw, anhte akyu hpyi sa ni yawng grai galaw ra nga i, sha mung sha ai, anhte kumhpa ni mung hkam la lu ai i, matut nna manang ni hpe Christmas kumhpa jaw ai ngu shaloi, Christmas kumhpa hkam la lu ni hpa baw rai ga, anhte yawng grai kabu hku re i. Rai timung, maga mi de gaw Christmas kumhpa jaw ai ngu shaloi hpa baw ra n ta? Maga mi de ja gumhpraw ra ai i, shi a ahkying aten ra ai, hkumhkrang shi ndai hpe shajin ai ahkying aten i, n-gun atsam. Rai shaloi gaw, tsun mayu gaw, kumhpa jaw ai, lama ma manang ni hpe karum ai jaw ai ngu shaloi, machyi hkam ai, tinang hta gumhpraw yawng wa, tinang hta gumhpraw shaw ra rai gaw, i, rai gaw, rai timung, dai ni anhte gaw, Karai Kasang anhte hpe machyi hkam let, anhte hpe Christmas kumhpa jaw da sai, i, Madu Yesu shi nan machyi hkam ai ndai hpe anhte dum let, matut nna anhte a makau grup yin hta kaji htum ai ni hpe anhte gaw ndai kabu gara ai lam ni hpe matut nna ginlen sa wa ra hku re. Dai shaloi, dai ni anhte a myit hta Yesu shangai nna, dai kabu gara lam hpe anhte matut ginlen ai ni, i, kaji htum ai ni hpe kabu gara lam jaw ai Christmas myit masin hpe anhte matut nna, anhte sakse tai ra hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a myit masin hpe hkyen lajang ra ai, i, Madu Yesu shangai chyinghkai na matu, anhte a myit masin hpe hkyen lajang ga, anhte laga hkai myit hkawm, ja gumhpraw arung arai, ndai de hkai anhte a myit n ma ga, i, Madu Yesu shangai shinggyim na, shara lu jaw na, anhte a myit masin kaning rai ra ai, shagrit shanem ai myit masin rai ra hku re. Matut nna, anhte Christmas myit masin hte jaw ya ai lam hpe anhte matut nna galaw ga, kabu gara ai lam, anhte hte hkrum ai ni, kaji htum ai ni hpe anhte matut nna, kabu gara ai lam ni hpe jaw ya ga, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndaram mi htawn tsun n-gun jaw hku re, chyeju kaba sai.